Sepuluh dalam daerah orang pesisir pasar kembang di tepi jalan. Mati banada bunyi gerak kalau bumi anggan dia balik ke langit turun janoi. Dan bahkan nak bana sepuluh merampik kami menendang ayo barabana iman kata gua dan memandang karusak juai. Hari lalari tengah malam nabadendang dia suaju Bira elok tolonglah kami suak ko ado ka gunungnya. Nana babini labi pilang tinggal di siku namarando tak kicua badan di galang yang maete ayam siku aduh talinya lalai. Usah mama duduk memandang berawak malam kini. Ibu awak je sampan kayu sajak batik kayu jo pandayang laut jo apa di ranah angin. Iyo usah mama duduk memandang bahkan tak lay di bari juang. Baru menggabak hujan di gunung, kita bayang mak payonan lama. Iyo ay bahkan tak di bari juang. Dengar mama kami dendangkan Usatabati atabari itu nyampang tak tampu ada di larangan. Iyo nana badendang ganti baganti tio bakanda lay diagi dulu akan dengan di nanare lain tak jadi dari tahun kini dulunya kapan nambah lain kini pelabuhan nambah rangkaian dedang. Tanang-tanang lakan dua bakal kami mendendang ayo bah tahun bana carai jelubuk saju ayat terasa juhun dedang. Hari lalarui tengah malam anak badendang adian suaju baju baru denai lapahaman deda saparo pakai nama gilo lalayo. Di mari banda 10 laba sama kami badendang karena tua rumah lagu iko papi ay. Nama bana papi sida di Kapua kalau tinggal
sadada pinang masuk carano indah jumai malam kini lai mandanga kan dapat etek sabah samantara orang mulai jadi bayangan juo balai tampuak pete indah ada bahasa di rantiang niko juo ai ma ai lata dengar banda sepuluh bagurau samalam nangko sadang nagai lai batam buana mujang indah masalero Meetek kopai capek babalia pikirkan pulau orang nan tinggal macan bati rusuh aju sadapek papi buah di patiak balain tampuk indah bahasa di rantiang itu nama kanda ala dibari nambek duit dua kemana ju di si korusu dalam hati dan nang kandung magi arok sajoy enca encuy iko ence baronan datang tikangku ngamana mudi tiba parentangku damang ancam mai tek lintau ditembak mati. Terima kasih.